Un glorioso mainta pa bo. Un Sabat di nos Señor den gran manera bendishoná pa bo, bo hogar, bo famia kompleto i tur bo amistat i kontaktonan. Awe mainta nos tema ta titulá Alabá Señor. E teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente awe, Alabá Señor, invoká Su nòmber, laga pueblonan tende di Su obranan grandi. Boso kanta p'e, toka arpa na Su onor, i konta di tur obra milagroso di Su man. Salmo 105, versíkulonan un i dos. E tekstonan aki ta yama nos atenshon pa ku e kosnan grandi ku Señor a hasi i ta hasiendo i lo bai na hasi. E obra maravioso ku Señor a hasi ta esun mental i invisibel, esta, e desishon soberanamente tumá pa duna nos partisipashon na eksistensia, bida pues. Sa ku esaki ta motivá eksklusivamente pa amor. Nos por bisa ku e di dos obra maravioso ku Señor a ehekutá ta e kreashon den su totalidat. Ku otro palabra, nos mester ta di fiesta, nos kurasonnan mester bula den nos interior di goso, pa e simpel echo ku nos ta korona di e kreashon. E realidat ta ku nos a keda krea maraviyosamente i e Palabra ta mustra nos ku no tin den e kreashon kompletu un ser kreá ku ta igualá nos, pasobra nos a keda kreá den su imágen i semehansa. Pero, pero, Finalmente, e obra riba tur obra ta i tabata i lo ta na momento ku Kristu Hesus a nase, biba, keda sakrifiká, resusitá i regresá den e manshonnan selestial i di e forma ei garantisá i seya tur obra di eternidat pasado, esunnan presente i esun pa siglo i siglo di siglonan. Nos orashon pa e mainta ta, Señor, riba e glorioso mainta aki nos ta duna Bo tur honor, gloria, alabansa i adorashon pa Bo obra maravioso den kada un di nos su bidanan. Nos gratitut pa ekselensia ta bai pa e obra di tur obranan den nos Salbador Kristu Hesus. Aleluya! Alabá i glorifiká ta bo nomber santu, Señor, pa bo spiritu santu ku ta kapasitá nos pa invoká bo nomber santu. Santu, santu, santu bo ta. Amèn i amèn. Sa mi ruman, ku nos ta imágen di Kristu Hesus, i no e di nos. Invoká Señor su nòmber pa medio di dje. E mensahe ki ta yega nos pa e ministerio di The Power of the Lord. The power of the word. Gloria, aleluya, na nos eterno Señor.